Sine amen jekh sistem kova so keraja sine demo snimke, gramofoni sine le, radio, hem kaste. I leja keraja sine, džanena, kala me kolege popurane, avena sine, ama i kala sine šuže snimke. I, znači, 92. godina, ki Bugarija, keraja dogovor so SN Muzik, kote so sine te me kolegija o Azizi, i Софи Маринова, Мира, kola ki si akana baš muklum sine, koja, o Milko, znači so popularna pejača so sine. So e kakoalea isi le but o Dejla, ili o Spotija, demek, o falinela pe kodva e Rome. Јасно mange, sine, okolo keda pučlja ma kozom modelja koristinea, sar koristinea, džane, i me lim te phenav, demek, ki sekoja kaseta, ko albumija, isi ma sponzor mande, em, ki sekoja kaseta po jekh odelo nevo kina ima, da, isi ma sponzora. Labavo seansi ko dova. Kova, da. I me kerav lafi, em ki zajebanca, kera savke o Dejla našti si ko jekh te, samo, em bugarsko ča, samo Ali Bajram. Šukar dive sarinenge, šukar alen ko amaro dujto podkast, tari amari prvo sezona, taro Hospitalk. Mangaja te zahvalina amen tumenge sarinenge so dengen amen podrška ko prvo podkast. Mangaja te selaminkera tumen, hem te phena oven saste baši bari podrška. Prvo, mangava te pozdravinav amare phralen so amencar akate, so sliminena amen, montirinena amen, hem dena amen bari podrška te terina akava proekti. Odova tano o Marče, No New Friends Produkcija, hem amaro phral o Rejani, Extreme Media. Isto agjaar, mangava te pozdravinav amare sponzoren, kola so i tane sekova dive ko so pobaro hem pobaro broj, kola so dena amen arka te terina akava, ola i tane Picerija Aida, o Kaso, o Enisi Fantasy Mebel, jekh phral tari Germanija, Kian Tepiš Reinigung, jekh pozdrav dži leste. O Džengizi, Džengiz Catering, amaro phral, jekh pozdrav dži leste. O Taipi, Apteka Bifarm, nek ol sasto, baši bari podrška. Hem jekh taro prva kola so ponudinge pijarka, tane o Almiri, Picerija Amar. Uza mande tane mire duj amala, ka mukav tumen jekheske, kova so na sine amencar ki prva epizoda. Maj angleder mangava te selaminkerav sa e Romen ko celo sumnal, te bahtakerav tumenge 8-to april, o svetsko dive e Romengoro. Dujto so mangava za početok, jekh baro sasto te vakerav sa amare gledačenge, amare folovera, amare sledačija, so dena amen ola najbari motivacija amen te prodolžina te kera, eke, sar so družina amen ko Facebook, akana ka družina amen tumencar ko podkastija, da. Muklena amenge огромно baro broj porake, oven saste ko podrške. Akana ačhola mange o redo te najavinav jekh interesno gosti, gosti dobor kaberča ki muzika, amenge tano čest hem zadovolstvo, ko akava šužo dive 8 april, te gostinol ko amaro vtoro podkast, pa zadovolstvoja ka predstavinav tumenge pevači taro 30 berš upreder, amaro gosti o Ali Bajram. Šukar aljan amenge. Šukar aljan, kako Ali. Oven saste, sarine so kergen lafi dži akana ke so pokaningen amen, so dikham tumari emisija prvo, da kaja sar vtoro emisija. Te ove sasto. Znači, avdive tano 8 april, adaleske mangava te čestitinav sa amare Romenge ko celo sumnal 8-to april, te oven but slobodna avdive, te han, te pien, te veselinen pes, akava dive tano amenge but radosno dive, kova so angja amenge but baht, akava dive 8 april isi le but značajno bukja, kova akale diveste obeležimo tano amari romani himna koja so ali, pa amaro romano zname, em but bukja ko 8-to april so desisalile. Odoleske akala čhave, ake mangle te keren jekh emisija, jekh šuži, tumenge sarinenge so ka dikhen, so ka sledinen, akava tano TV Hospital, akala terne čhave, Ov sasto. Ka prosperinen but, inšallah. Inšallah. Adaleske o sveto ka podržinel len amare Roma, jekh podrška ka den, jekh pozdrav sa dži ko amare gledačija, a plus akala terne čhave isto montažera, so montirnena, so kerena, isto kate amare gosti kola so na dikhena len palo kamere, Нека овен састе сој присутна аменцар акате, адалеске авдиве ка овел тумен јек прилика те шунен доста букја, кога со ка овел амендar презентириме туменге. Шај те. Тачно, како Али, ту сијан јек познато фаца, јек познато мануш, ки Шутка да, ко Балкан да, ки Европа да. Па, шај ли те пхене аменге сар почминела ти кариера, како Али, сар, кој одова мануш прво со дикља ки тute дека тut isi tut гласовно способностија, дека шај те гилаве, то гласо. Ма те почмина кај сијан бијамо, сар со, пошто џанена сигурно мануша, те почмина директно тари ти кариера. Нормално. Ме акана ка керав јек случке сар почмингјум, бидејќи доста џене ки Шутка аменде некој џанена, некој на џанена и терни генерација каја потерне на џанена. Значи, ме сум сине музичари прво башалава сине, сине ма оркестари, кога со водинава сине оркестар, група, сине ма, ме да солава сине манцар пејачија, на гилавава сине, значи, точно на гилавава. Чи сијан сине музичари, музичари, тамам? Башалава сине армоника, тогаш адава време електронка, круцијанели. Адава сине 83-та година. 83-та година. Нејде. Ме ни на сем сине бијаме тогаш. Да, нормално. Значи, кингем манге сине хармоника и доста лелум популација, башалибаја, сине тогаш Шемо, Неатија, панда кола, и ме почминум о стапке Шемоскер сине армоникаја, и почминум те пробинав дале, и ми дај пхенгја, раметлија ми дај пхенгја, Али, ако на гилаве, вакергја, амен ка бикна те армоника, вакергја, те џане, вакергја. Сар, пхенав, па нашти гилавава. Ми дај иницијатори, значи, со пхенгја. Тој открингја ту те дава талент. Пхенела, ту сијан армоникаш, ако на гилаѓан, амен, вакела, ка бикна те армоника. И ме морално сиум сине, морално сиум сине, те бешав андре, те бешав те керав ме, а иначе пишинава сине манге текстија, музика керава сине, сниминава сине манде, сине ма јек тикно студио, сниминена сине манде попуране да генерација, потерне да. Иначе открингјум сине таленти ко Ице Умер, амаро чаво катар. Нека овел састо, јек баро поздрав амендar. 11, 12 берш сине ле, гилава сине грчко гила. Само грчко гилава. И ме лелум ле сине манде, те керав леске гила романе, и чигјум ле те сниминел штар романе гила, штар грчка гила, кола со презентирингјум ла сар демо снимка кергјам адала и but шундило од адаја, мислам, снимка од чаве и сарине вакерена, џане, абе, but шукар гилавела, вакла, but шуже гила. Шај ли те чинавав ту, извини, кога веќе спомнингјан о студио, шај ли те вакере аменге саве техникаја расположинена сине тогаш, саве средствија сине, компјутера? Систем, ни панда на сине компјутери. Добро. Сине амен јек систем кој со кераја сине демо снимке, грамофони сине ле, радио, хем кастет. И леа кераја сине, џанена кала ме колеги о попуране авена сине, ама икалава сине шуже снимке. Значи, о прва снимке со икалгјам ме колегенге, прво снимгја о Музо раметлија, Ибраим Музафер, па снимингја о Ице, па терне чаве, but, but џене, тари цело Шутка, доста мануша на клес сниминге, гила керена песке сине, па чак почмингјам те кера ленге оригинал касете пало одова, и but пало одова време, кеда пхенгја, со пхенгјум туминге ми дај, ка бикнел армоника, ако на гилаѓум. И почмингјам, кеда ја која, и те гилава ме да, кога дава са, о прва гила мле со сине. Која година починена те гила? Ме гила почминена, значи, олај тане снимиме 86-та, 85-та, 6-та, ама и касета иклили 89-та година, бидејќи аменде ки Македонско телевизија на сине амен о студио, сниминела пе сине, на, сине амен и телевизија. Ко Валандово керена сине о касете. И о манушо Мате Груевски пхенгја сине, сине музичко уреднико, Али, вакрила, ка авена аменге машине, со ка овен о машине, прво касета, прво албум, ка сниминел пе стло. И точно агјар довела, амен снимингјум албум 87-ма, и пало адава иклили чак 89-та и касета. Која касета? Ола ме мангав и касета сине, значи, коте со башале ате оркестар Саманта, ате, аке поздрав џи ко Факрудини, ко Себо. Тогаш сине о Митко војнико, адава берш кеда снимингјам амен, ов на сине присутно, само Факрудини ем о Сево снимиња, а ко помош сине амен пред одова о Митко Џано сине цело материјали. Да, одова сине то прво албум како? Прво албум сине одова, кога со кергјам ле амен. Иси ту ли отприлика kozom bikisajlo odova album? Adava album, ola me manga bikisajlo. Brojka, otprilika, kozom bikisajlo? Три пути, фактички, штар пути сине adava кварталја, вакена ленге по 9000, која со обикнела пе сине, прво квартали 9, па 9, па 9, па 9. Више 7000 касете. Скоро поише бикисале, пошто на вакерге, ола и бројно ставка, терно пејачи. Отприлика памтинеа која цена сине тогаш движење на касете? Прво сине цена 38 денари сине касета, цара кана памтинава, кеди кли ко Амо, кај со обикнена кундри на џанена туме на дава те сине, гелјам амен те кинала те, пошто ко одмор сине август месец сарине, кеди кли ми касета, на сине котар тела, о народо прво икли ки Германија касета. Ки Германија, ки Бугарија, свегде. О народо авена е ворданцар шунеа амен и касета, котар пенава мануша кале касетенцар кале гиленцар чудинеа амен. Тек после шунило кај прастано чаве со авена тари Германија маре, али пенал ди касета. Ме чудинава, ама ди кај касета пена бе пана не кили котар ленла. А амен ки Германија ки нјам лава керла. Саре села, саре села да ки Германија, да. Е, па да вас не проблеми. А, на, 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 на. Оригинал, прво кварталја, геле ки Германија, мукле. Тари Германија почминге, Швајцарија, Бугарија. Амен де али август месец. А кој знае кеде икли касета, кеде би кеде, нема да леске воопшто ни знај не кеде икли касета. Ко акава периоди сине ту менаџери нешто, агар? Екипа пали туте, освен на сине амен ништо, само мо братчети о Нурија, Селим Нури овда која со гилјавала. Тари Шведска о Нурија? Тари Шведска, овоја. Поздрав џи ко Нурија, амаро амал тари Шведска. Единствено леа сине, кова ем помош сине амен таро раметлија о Бислим Музафер. Са со добингјамо идеje, лестар сине сар те керол пе инструкција, сар те бикнел пе со албум, сар те керол пе бути. Прво соработка сине, лескери манцар сине, мада ов на спомнела пе бухенде, о спомнела са ја верен, пало манде почмингедла са, али окей, нека деле дол џенети, а дава ѓартано и нормално. Која година оволо хити Чирикни ме ка кердијав? Џанеа дека гилјаваја ту, кој керел и музика, тексти, аранжмани, и ек таро најпозната гилја тре. Ем дали одоја гили туке одскочно даска туте џа англал ко Рома, ки Шутка, ки Европа, дали одоја туке гили сине ударно агјаре, со ингарѓа ту пре? Таро прво албум сине ма but хитија, тари Ола ме мангав, сар со џанена сарине цело свето, и гили Ола ме мангав сине хити. Тачно. Исто кедеа касета сине ма хитија, Манглу меча ем литове, иси ате хити панда, сине панда but хитија кола гилјавена песња дава време. Пало дава сине ма хити Амала лилан ме камлја, О диве са кало, кеде дуито касета. Пало дава али Чирикли трито касета Аслијан која со викинала пес, а те сине албум сними Чирикли ки македонско телевизија и гили сине. Значи, а те, јек поздрав ке џики Џан Север. И Џан Север гилјавала манцар дуети а те, која со кергјам. И те вакерав ту ми ги искрено, 15 берш сине хитија да ја гили, скоро и поише да. Долеске да пошлем ту, да, да, да. Значи, а да ја гили компонирњум ла ме, башарла те о Ферузи, башарла о Исмети гитара, о тексти, кој пишинге? О тексти, мо комшија, о Адеми, Никол Састо, ов ангја је гили сине тари Грчка ангја, и ме а тари лиманге ки инспирација, да. Јасно. Која да инспирација кергјам ла, ме кергјум ла ко ново компоновано. Супер. Која мари чип, ем кергјум и гили, која со ули хити. Ѓолбен? Ме само ка надоврзинам ке акаја гили, соске шунгјум but, бутендар шунгјум дека ке акаја гили but џени рангјален и носталгија ки Шутка. Памтинаја дава време сине периоди кога о Рома, нели, селинге пе but ки Германија. Сар азулантија? Азулантија, бра, 90 и некоја, вакерно народо, амен само дикаја сар те ава џи ки адеја касета. И but сине популарно, but џене пилја дале гиле. А деја... Оја, озбилно, ко хаемија со сине, значи, сигурно џена ка пишинен ко коментара. Сине but родими гили. Тексти сар тексти, чириклика кердијав, значи, коркори вакрила ка ов чирикlo, значи, кеда ек мануш панло ко затвор, азуланти сине тогаш, азулантија. И свако ек мануш пенела те оле, па ка те уштел те џал, посига те. Значи, одоја гели затворениконге да. Ама о паре да на мукена ту сине туира, шуже паре сине адава време. Иранге пе, буџени иранге пе. Ко марке сине шужо време сине. А шта, си ту ли отприлика проценка кобор лена сине тогаш, хем козум лена акана? Па, сар со керна сине и проценка ленгри сине со ко мануш 400 марки лена сине. Бут паре. Значи, ту сија, на пример, ко семејство штар џене. Сар не геле по ефтофто чавенца, ни ек на сине адава време. Хем плюс козуменцар иранге? Плюс иранге туенцар, да, сар. Секоја ек мануш лела сине од 2000 евра повише. Амаре Рома со сине. А само и касета сине 38 динара. Пало да више почмиња сине те скупонен о касете, сине 38, па после сине 50 ме памтинава. 50, па 80 и нешто денари. Шужо живот. Шужо живот, шужо живот, така е. Џанеа со манглум те пучав тут исто, која периоди точно ту починеа те ширине тири кариера ко региони, поточно ки Бугарија, шунгем дека сијан сине бут доста, доста популарно. Е, па, Ем панда, панда. Те вакерав туменге. Дали прво ки Бугарија или несави јавер клуб? Више, трито касета кеда сине више Чирикли, 93-та година, кеда иклили, ме, значи, англедер е дујто касета, пошто аменде на сине ки Македонија романи телевизија. Единствено телевизија сине амен ки Приштина. И прво, романи телевизија почмиња тари телевизија Приштина, Призрем, а тар почмиња, ми сине амен ек радио ко Тетово. О прво со почмиња, значи, ме рекламе со снимам тари Приштина. Точно тари Приштина, ме колегаја о Фадил Сачипи. Значи, олеа заедно са тар со кергам амари кариера со славингам, а тар дикаја сине амен сине тогаш телевизија, дикаја сине српско и дикаја сине ленгоро вести, амен дикаја. И нон-стоп сиум сине свакоа берш. Нова годинаке, Ѓургедани, Василице, ме сиум сине, дари бичалена сине манге автобуси, лаја сине екипа. Нашти напоминава саја и чиен со авена сине манцар со родителја ленгер некоа, накледа и дунеа доста џене, лендар, таро ленгер. Ленгер родителја само со кава керав сине, кела феја, мукена сине пумаре чиен, манцар цело автобуси авена сине за Приштина, авена сине, кераа сине емисија, кераа сине, одори, прво тари Приштина, ширисалило са, адава со дикена до денеска авдиве. Значи, ту почминеа тари Приштина те шунгјол то анав, Да. Те џанен. Кога појавинеа ту ки Бугарија? Значи, амен ки Бугарија, о Ферузи, раметлија, џенети некаде ледо дол. Кергја турнеа и концерти. Гелам сине тогаш, ме, оркестар Саманта, о Ферузи, и Рамиза, раметлија сине аменцар, и Зухра Максутовиќ, али сине аменцар сине, хем дисавера клео Ферузи солилал аменцар. И ама на сине, о добро ка џане, кај ме, кога популарно те кај мангена мо народа, ме на џалам. Амен вежбињам штар гила сине кате. Е, Факрудине оркестар кола штар гила. И окола деме кај клон поише гиленцар, ка гилавен. И иклиле керге. Ме кеди килум ки сала, спортско сала е. Цело сала отприлика памтине? Цело спортско сала, козум ше кедо спортско сала, бут. Панли? Панли, ама авријал андре сине. На, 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 5000, 10.000 мануша. Капацитети, да. Капацитети. Дали сине А те сине Сар амари, на, побари. Спортско побари. Спортско, значи со седишта. Значи, адеа спортско сала бут перди сине, и си сведокја катара ке прво Митко, и си амен, и си панда бут, амаре музичара со сине манцар. Поздрав џиленде, така. Значи, ек поздрав, кеди килу ме, о мануша, а о тек дикаја кај баро, дочек баро, кога гила џанена џане сар, ненормално. И таро ек пути амен завршини мо штар гила, и клјова, нашти клјовеа. Готови ше пало манда некој те, на ни, нико, Али Бајрам, Али Бајрам, пале мораме ти гила. Пале ми ренаваме, пале ме штар гила. О, исто штар гила гила? Исто штар, па на вежбињаме ја вера. Тамам. Гила. Значи, публика родингја ту сар Али Бајрам те настапине Да. пак. И од тогаш диклам кај сиум родимо, ем бут ки Бугарија, о народо, и почминге пало дава бијавате, овен, гостувајна, концертија, турнее, маѓа. И продукција? И продукција куава 90 Авторска права гила, шај ек таро прва пеачија, мислинава дека и таа со авторска права гилја, ем ки продукција. 90. А ќе дава да ка кера лафи, значи 92 година ки Бугарија кераја договор со СН Музик, коте со синете ме колегија о Азизи, и Софи Маринова, Мира, кола ки си акана баш му кумсне, која о Милко. Значи, со популарна пејача со сине, сине Тео Пайнер, ем о СН Музик. Ме прво куѓум ко СН Музик и кергјум договор, значи, те сниминава те, о албумија те дале на те, ленде те икалелен сар продукција ола. Значи, ема те автоматски коа сар продуценти. Ја, те која сар продуценти, на сар пејачи? Прво куѓум сар пејачи, да, бутие, после, пало дава кувава продуценти ке ме гиле. Е, како Али, извини, дали ту сијан прво Ром со официјално кула ки несави продукција? Тари Шутка? Па, ако рачунина, демек, тогаш сарине снимина сне англедер, манде гилаве на сне ме колегија, сарине. Тамам, ама те спомнинав, о попуране генерација џанена. Џанена. Ама ту сијан прво со кула. Али, меѓутим, прво ме куѓум ки Македонско телевизија, де продукција, дуј берш а те. Ки Приштина телевизија, а те сиум сне дуј берш, па пало дава, кергјум ко СН Музик, ке дон денеска и си има панда договор. Ме сум ки продукција Бугарија ко СН Музик. Значи, мукан шужов печаток ко са. Меѓутим, акана миринела о СН Музик, бидејќи сар препелео касете, ко само керна спотија. Значи, видеопродукција. Сар амаре пхајла о Реане мо Марче, пало манде, ало Шевкетија те сине, Шевкет, Диостар. А Диостар о Шевкети? Оја. Ов таро Косово ли? Таро Косово, да, да, Германија. Косово, Германија. Ов кергја, адари кергја дисаве албумија, дисаве колешкенге амаре пејачке, куѓа ов да те, сине кратко време а те, и клило. И дале ачило песке Азизи, Софи Маринова, авера пејачке. Спомнингјан о споти, а мангава те пучав ту, кога дава време, кој поддржингја ту околу спотија? Џанаја ко то време сине нешто порано на дикела пе сине асавке спотија. Нели, монтаже, кова. Значи, прво, сине ма манде спонзори оте, Асен Асенов, а ке го да каде кил тари Бугарија, јек поздрав, поздрав за цела Бугарија. Фамилија. Ама те бистрава те спомнав саме амален, и си имам бута амала, кола со поможинге, ама кола со сиум сине ленцарем ленда со ова сине. Значи, о Асени сине мо спонзори, кола со послем пале дава и касета која со сине штарто ли паншто агјар, ова лелја те финансирнела пало дава, пали продукција, негде ефтато, на ова штарто паншто сине тари и Софи музика сине која, после ов лелја те, и кеда ало за 10 години јубилеј, ов финансиринге од 10 години јубилеј, мој јубилеј, кергја манге видео касета, која со иклјола тари Бугарија продукција, ов финансиринге са дава. Са. А и СН Музик продолжингја те поддржинел ма, ем спотија керела сине, ој да манге сине керела. Акана шај те вакера. Ајде, Алтай, нешто бучути, не, авдиве сој тија. Па ако мукава ли предност е ѓубинеске, али мукава предност. Куме мангела кана ме ари те и Значи, прво емисија о Алтай таргјала. Акана, ко акава периоди трој гилајбаскоро појавинела пе ко јек моменти о филми Шампионите од Шутка. Дали ту џанеа о концепти е филмескоро или на џанеа? Пошто а те сијан кога дава филми јек дело, шај ли те објаснинам ге побутер? Извини, пред те објаснинел, ме само ка пhenava кава, на жал сар ка сватинен ма јавера со сине дело таро филм. Значи, о филми пенџардо, највише таро како Алија. Па и Соске, о како Алија, кеда иклјола, ко филми тано појава. Иклјона сарине, нековен састе. Ама о како Али Бајрам кед иклјола, тарала цело филми. Е, моби тано најхари минутажа, мислинава, најхари минутажа, ко цело филми. Ама дик, на џанава дали тано точно, те поправи нема, ко CD бишела ти слика таро. Да, да, ко CD со бикнела пес, сај тане ко трин штар врсле тано кердо, саме слике тане. Значи, ме да на сиум сине, мислинава, запознаимо сар кола кова. Јер о Шампионите на Шутка почмингја, а ола кеда ле те сниминен манде, а манде сними, си има снимимо материјали околу 2 сати шај. 2 сати. Добро, ола со пенге туке, со ка сниминен туке. Ола кеда ле мо амало Сафет Камбер, еке о Којло, Ola sine isto ko adava filmi. Pozdrav dži lende amendar. Pozdrav dži lende. Nadinaja amen ka dikhen amen. Vakergje kaj ka ovel o filmi, dokumentarno emisija mange ka keren lično. Specijalno tuke dokumentarno. Da, togaš sine Mato mato sium dajgeli. Tumen na džana dali šungjen la. Togaš isto hiti sine, togaš isto BTR dali snimingje la, kere da sine isto. E prema adaja geli, Mato mato sium daje, ola ale te keren, sniminena sine sa but materijali panda nane. I me nadinava amen, očekinava te iklol dokumentarno filmi. Ja. I ola pohari alo lenge ideja te keren Šampionite na Šutka, snimingje Ramko, snimingje averen, snimingje averen. I sa adava materijali, da, nikoj na džanle kaj Nikoj na džanle deka ka ovel asavko nešto, da, Šampionite. Verovatno isto okolenge da vakere ka keren lenge emisija. Dokumentarco. Dokument. Ko kraj iklilo, sa spojingje peske ola, kergje peske film, ova na adava. Džanaja o filmi, dikhlem le but džene. Da. Dali tu sian zadovolno taro ishod e filmeskoro? Ked već dikhljan celo pak. Te vakerav tumenge, dali sian zadovolno. Me prvo puti keda geljam ki premierno te dikha le ko Niši, keda dikhlum, me iznenadisaljum taro sa odobor ka materijali, 3 minuti ja snimimo, hem nane adava so snimingja, ama kate ikljola falba kaj me Klasično nameštalka. O deloncar, na džanava so, ovo, ona. Znači, na sine si zamisla agjaar deka. Da, dobro, adava amenge bitno samo te. Odova kergja o filmi, džanea Gjulbin te ovel sar jekh fama. So e kakoalea isi le but o delja, ili o spotija, demek, o falinela pe ko odova e Rome. Jasno mange, sine, okolo keda pučlja ma, kozom o delja koristinea, sar koristinea, džane, i me lim te phenav, demek, ki sekoja kaseta, ko albumija, isi ma sponzor amande, ki sekoja kaseta po jekh o delo nevo kinaja ma, da, isi ma sponzora. Labavo sian sine ko dova. Kola, da. I me kerav lafi, em ki zajebanca, kerav, asavke o delja našti si ko jekh te, samo, em bugarsko ča, samo Ali Bajram. I ola koristingja da momenti, ko mo manuš sar sikavela pe o delja, o Veso, kola za, i koristingje, spojingje, kergje peske. Pa kana ma te dža ni negativno, ni pozitivno, ajde, ma te prava dole filmesta. Така е. Sekas isi le različno dikibe. Da. Kako Ali Bajram, kana ka puča tu jekh javer prašanje, nešto ki ti karijera, nesavo emotivno delo, so ačhola tuke celo životo, so uvek tekninea tuke leste. So na spodelingjan le nikase, hem ake tuke šansa, javnost. Ko amaro podcast, isi but, isi but delja, ka kerav tumenge kratko samo, pošto ake te raspoložina amare Romen, pošto tano 8 april, normalno. Tamam. Sar ne mangena te šunen, te džanen nešto kova. Ali me ka izvinava unapred sarinenge tumenge da dikena kaj stvarno nasvalo sijum, na ima dva i kerava lafi. Te ove sasto so aljam. Inače me manglum te giljavav da, čak manglum te na o sintisajzera, te bašalem te gilja te raspoložina le. Ama inšallah javer puti ka ovel da. Odoleske me manga prvo tumari emisija te džal angle but, a kaja dikhibe da, kova da pa sastipe, kova ko javer puti da, kova so ka ispolnina da. Znači, me pamtinava keda sijum sine ko festivali jekh, i ko hoteli bešava, džikeraja normalno, te aven te len ma te džav te učestvina. Ama sabale adava so e o glavno, o organizatori, šundilo kaj pi tetiva palal taro pro, čhingja, gele te khele fudbal, čhindili leski tetiva, demek, ki bolnica tano o manuš. I me šungjum adava kaj o rom ki bolnica, me džanljum kaj adala tane kamuflaža, džane. Trikija. Trikija, soske but pejačija. Džago, Mago, me, Софи Маринова, na, kotar o manuš ka platinel sodobor ka bare pare manušenge. O, phenava, ale, kate nane pare, phenava. Ništo nane to. I ola sarine avtobusencar, kolencar, amen sijam sine ko hoteli upre sar akana, na primer, ko Vodno, i te ulja tele. I me pašova mange, so mange hoteli, sarine gele, me phenava, me na džava. O rom bičhale manušen, avera, avena te okrane tele kola. Ajde, ja džikerena o manuša tele, počmingje o koncerti, neka počminel, phenava, o festival. Me ja džikera me pare, dok na dela me pare, phenava, me na uljava, phenava. O manuša, be, pa ke ka del tu, vakergja tajsa sabale. Kogas ka dikhe sabale, phenava, nikas nane te dikhe, phenava. Neka na, be, pale pašlava. Dikha na dikha o manuš, javinena pe ko manuš, lena o pare taro manuš, ko tuce, ko levija, avela ko hoteli, ali phenela ke, pale mislinava mange, phenava, dali, phenava, ka keren zajebancija, te keren mange nešto, phenava. Sigurno li, phenava, angjan o pare? Ja, vakerela, ke o pare, vakerela, kate. I prava leske udara, dela o pare, me urava, ma kera, svreno, uliljam, dali, učestvingjam, da, nikad na bistra so ka čuv sine bizo pare faktički. Ka bistra ke bizo pare. Tamam. Како Али, te kera nešto lafi taro to privatno životo, sigurno o dikhutne mangena da te džanen tutar sar privat, sar pendžardo manuš, ki Šutka, ko Balkan, hem ki Evropa. Ko kozom berš Ali Bajram ženinela pes, hem kozom čhave isi le, hem dali isi le unukija, ako šaj nešto poviše taro to privatno životo, te vakere amenge hem amare dikhutnenge. Pa, te vakera e manušenge, me geljum vojniko, normalno. Ki Jugoslavija sian sine? Ki Priština služingjum vojska. A odoleske mange i Priština tu. Ама на sium sine ki Priština, me sium sine ko gav ki Slatina, da vakerela pes ko aerodrom lengoro. Dobro. A te sium sine, ali na sium sine, te vakerav iskreno, sar vojniko, me sium sine non stop ko klubi, bašalava sine, giljavava sine, non stop, bare manušencar sium sine, sine adari koncertija, kola daja, svegde, ko priredbe, kola, na sium sine skoro, sa te phene khere sium sine. И a te keda počmingja faktički, keda aljum tari koja, tari vojska, na dengja but, jekh berš, negde 20 berš sine ma, keda ženisalinum, и нормално palo adava, ke sar so phengja o Devel, ke duj čhave, duj bare murša više ule, unuka, eke khere semejstvo, te pozdravina me semejstvo, me romnja, me unukaja tikne fatka, me duje čhaven, me bojra, celo semejstvo, sa me familija, adava, so te vakera. Te ove sasto, kako. Kako Ali Bajram, bi mangava akana te pučav tu во врска, објавињан tute ko Facebook nekozom reklame bašo tiro jubilej, 35 berš, mislinava deka jubilej slavinea. Da, akava berš. Čestito. Dži kaj tali adaja procedura, dali nešto ka ovel taro adava proekti ili sar nadinena tumen? Znači, prvenstveno te vakerav, but sium zahvalno, but radujngjen ma, te vakerav tumenge iskreno, so dengjen ma tumari pohvalnica, blagodarnica. Znači, but radujngjen ma, verujnen, taro sa adorka mediuma, televizije, na džanav sar te vakerav. Edinstveno kola so setisalilen te čestitinen mange o 35 godini jubilej, и adaleske na odbingjum tumen, aljum te vakerav. Te ove sasto. Te ove sasto. Znači, moj jubilej ka kerel pe sine 17. maj. Međutim, te vakerav, slobodno te vakerav, džabe amen isi amen o Roma ko institucije, te vakerav, ko pratenikija soj, ministerija и tako dalje. Na dengje nikoj podrška ko proekti, demek sine, adava tano uvek od A dali džanen ola adava, dali pučljan, Da, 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 sa upoznajme tane, me rodingjum sarinendar pomoć. Kana znači, nikoj, dobro, dobro. Dobro, dobro, samo. Ама palem o javnost te džanel deka tu rodingjan. Znači, me objavgjum kaj o rešenie da objavgjum soske duj bodija demek pana trebela sine te resav ko adava. Nane istina adava. Me ka vakerav le, te kerav sine makedonsko lafi, me ka vakerav kaj nane sposobni Makedonija, amari, te doresen ma mande albumencar, pošto man isi ma 17 albumija, a ke te vakerav adava rica pokratko тоа. Значи, гостување isi ma, na džanava kozom gostuvanja sa adava, znači, treba te opkere uslovija, pa te dobine. Tu sa phere uslovija, me pherava len samo и македонско телевизија. Скоро 90 и нешто. Ka sniminel, jekh ili ka sniminel, bare kola, džane, o albumija, ma mande 17 albumija, po 10 gilja, adala tane 170 gilja, avtorska gilja, a plus festivalska, na džanava so ti reče. O koncerti amle kola so sine ma mande, околу 500 и нешто концерти, len nane len po ni dujko. Solistička koncertija, nane ni jekh kerde akate ki Makedonija. Neka si koncerti nane, e kako Alija 500 koncertija isi le. Znači, panda isi diskriminacija ki akaja država. Adaja diskriminacija mudargja ma mande prvo, te vakerav tuke, ko amare Roma. Znači, i diskriminacija avela o Rom e Romeski raki ikalela. Džanen adava uvek tano. A me siem akate te menina odova, odoleske da kedaja. Sine ma tumendar podrška. Oven saste, dikhljum, čitingjum ko komentara. Akana siem ali ake vakerava, iskreno vakerava kaj amare Roma soj, rodingjum sarinendar pomoć. Neki ko neka vakeren, akana soj, akana soj, ko ministeri, kabineti, te vakerav, soj tane ko pretsedатели, ko kabinetija, soj tane ko amaro, te vakerav, ke ko Mickovski, sa, sarinendar rodingjam pomoć, sarine vakergje, doduše. Ali te ispravno to проекти ka nakhel. Ama na ačhile ko adava, ni jekh na ačhile, и agjaar da završingja. E, me lično te vakerav tumenge kaj me više gubingjum volja, iskreno volja gubingjum. Akana, baši sa. Akana oficijalno isi tut amendar ponuda. Amen siem više oficializirime sar zдружение, hem koga mangea tu, koga ka iskažine želba, amen šaj organizirinaja protest anglo Министерство за култура. Кога ka mange, amen bešaja pala tute. Vakerav tumenge samo jekh. Sine amen dosta podrška, sine amen taro manuša so javisale sar sponzori. Tamam. Kola so mangle te sponzorinen, te kera, amen adava. No, megjutoa, me šaj kerava le sine me parencar da. Ali nane mange interesno, me jubilej te kerav me parencar, adava sar so kerena akana o čhave so snimina новогодишна емисија, шова. Tu zaslužinea but poviše. Me ko životo me nikad pare na dingum, te vakerav tumenge adava da, ni bašo spotija, ni bašo muzičarja, adava da te oven sa saste me amala, nek oven pozdravime. Ceninena tut posebno, kako ali. Znači, isi ma man ko status kova so mukljum kozom muzičarja dži avdive so pomožinge so bašave ke me albumija. Znači, but i tane adala, 100, 200, 230 džene, so dži avdive jekh dženo na lela pare mandar taro muzičarja. Dži avdive. Nek oven saste sarine. Znači, sine ma ponuda taro stranstvo, taro manuša, amare Roma, na džanava len da, iskreno vakerava, te den pare te pomožinen te kerel pes mo jubilej. Ali me ačhiljum kaj i država amari tani dužno, me na sijum tari Bugarija. Ko sama gore emisija ke mangava te dav jekh poklon taro amaro sponzori, isi tu tari Bifarm apteka. Bifarm apteka, o Taipi, šaj te sikave. Šaj ti ano logo. Nek oven saste so podržinena amen, so dena amen arka. Nek oven saste tumare sponzorja, te bijangjoven panda but sponzorja te ovel tumen, soske akaja emisija ka bajrol, ka bajrol panda ko pobut načina. Inšala, te nadiname. Akana terni ekipa, normalno, dok stvorinena so kerena sa to tumen tehnike panda, mada mi si tumen, ali inšala poželinava tumen. Pa dikhe amare amen e mikrofonenca. Pobari tehnika, inšala em ka ovel poviše dikli, em ka javinen pe poviše sponzori te pomožinen asavke terne čhave. Te ove sasto. Te ove sasto, but, sasto so učestvungjan ko amaro podcast, ke amari dujto. Panda jekh puti čestitinaja 8-to april sa e Romenge ko sasto sumnal. Oven saste sarine so dikhena amen ko tikne, sredna em bare krajna. Mangaja tumenge te nakhen tumenge šukar, amencar, tumare familijencar, ko akava šužo em baro dive Romenge. Ki kraj ka mangava e Altaje nešto so ka phene, bučutine avdive. Pa ništo, džanena mo pozdrav sarinenge, keraja seljami, so sledinena amen, ma te pozdravinav sastren kolencar okova puti. Oven amencar, sledinen interesna podkastija, oven saste baši tumari podrška, dikhaja amen ko naredno podkast.